Ha mi amukela eka Dikagong, ndhawu leyi tivekaka hi ku aka. Eka ntlangu wa swiphemu lowu wo tsakisa swonghasi, mi ta dyondza swo tala hi ku aka makaya lawa ya nga hlakaliki, tanihiloko munghana wa hina ma-PPC a dyondza swo tala kusuka eka mhani wakwe na tatana mupfuni. Xana yindlu ya wena yi akiwe kahle ke? Xana u tiva nkoka wa semende ya xidzi ke? Xana u na mhaka ya leswaku ku tirhisiwe semende yihi eka ku aka yindlu ya wena ke? Seke PPC va ku tisela Dikagong. Tana, hatlisa kunene, tisa girivani yaleyo haleno wena akani ya loyi. A ni na siku hinkwaro kasi swilo yini swi swa kona kasi. I nhlekani ka mama. Xana ku nga va ku ri na xiphiqo? Ina, hi na xiphiqo lexikulu xi nga vambuka hi dikhalabya, dya malebvu. Yena yalowo akani ya loyi. Ta swo yini mhani, na swo yini mhani, a ni mi hlamuseni ku vito ra mina a ri lavi na. Ni mhani twana me vito ra mina i ma-PPC. Nywere nywere, ni vitaneni hi ra ma-PPC nywere, ni vitaneni ni ma-PPC. Leyi u nga tsandzeka ku vuya na yona laha kaya la, Mhani yingisela la, ni mi hlamuserini mhani, mhana mina ni ku vonani mhani, ni le ku ringeteni ndhawu leyi ya ku hlanganisa mali yo tatisa eka swo aka leswi hi nga na swona la kaya laniwani. Mina se a na ha swi twisisi la. Ku nga va ku ri na xiphiqo, ku humelela yini se ni mama? I ku a ni voni n'winyi wa xitolo, kasi va kwihi tatani Mpfuni? Oh, ai, papa va kona, va ye ePitori eka specialist xa vona, va ta kumeka ntsena mundzuku. Hambiswiritano, xana ni nga mi pfuna? E, u nga hi pfuna hi ku rhanga hi ku tlakurisa akani ni swisakani leswiya lahaya barheni swa tisemende, ivi u hi nyika PPC. Ku nga va ku ri na xihoxo ka leyi mi nga yi teka ro sungula. U vula ku yini loko ku a ku lulamangi swin'wana hi tona na? Mo ni swi tshika, mo ni ya ni ya n'wi pfuna ku ti chicha. Kahle kahle u nga n'wi pfuni, n'wi tshika a chicha a ri yexe, hi kona a ta pfuleka nhloko. U nga zi u vitana munhu. Kasi na wena hikokwalaho ka yini u n'wi pfumelela a teka swivitana leswi swo ka swi nga tolovelangi swa tisemende? Wena Aki, Akani, u nga cukumeteli swisakana sweswo laha hansi mani nga ku wa masaka ma mugayo. Korhamelanyana hansi u petsanyana matsolo ivi u kota ku veka kahle hi ku nonoka laha hansi laha, kasi swi ho yini? Mi ta ni khomela mani oledi mani, ni khomeleni mani. Leswi onge seke leri ra namuntlha ri tele ngopfu ke, u chele tilodi tingani wena ta tigrivani kwala? A ni chele. U chelisaka ro tala ku tlula mpimo, ha swona? Mhani vonani, phela mina ni ku hi nga engetelela switina hi kambirhi ku tlula leswi hi nga swi foroma, ma swi vona? Jaha ra mina, ni ku byela, na swi tiva ku u lava ku hi hetisa ku aka yindlu leyi, kambe ku xava swilo swo chipa hi xikongomelo xo engetela nhlayo swi fana no tiyivela sweswo. U tirha mintirho mimbirhi n'wananga, u pfa u tirha ti-double shift entirhweni wa wena wo rindza, u tlhela ku hela ka vhiki u tirhele swirhapeni. Ni nge pfumeli mina ku va nyuku wa mbyana swi sweswo. E-e, na ala. Na mi twa mani mana mina, na mi twa ni tlhela ni swi twisisa mana mina. Se u chele tilodi tingani kwala ka graveni yaleyo ya misava? A ni chele ta nhungu mani. Oh, hayi swi lulamile. A wu se onha ku fika sweswi. Sweswi famba u ya teka girivani ivi u layicha tigirivani timbirhi nakambe. Tsundzuka minkarhi hinkwayo loko hi foroma switina hi fanele hi tirhisa PPC Showcast. Kambe ndzi te xivangelo xa ku tirhisa PPC Showcast i yini n'wananga? Hikuva mhana mina loko hi tirhisa yona swi hatlisa ku oma, ma swi vona. Kambe ni tsundzuxeni laniwani he mhani, kambe mi ku xana lavo vo aka va ta rini laniwani kaya? Hayi, wa nga sukela ku ni vutisa swivutiso swo pfumala nhloko na cila wena, u endla leswi ni ku byelaka swona. A hi heti ku mikisa leswaku switina leswi va ta swi kuma swi lulamile ku vhiki ri nga se hela. Manana muaki hi hina, naswona hina hi manana muaki, nakona handle ka yena a ku na ntshovelo wa nchumu. Kambe leswi a swi lavaka ntsena i ku va yindlu yakwe yi akiwa hi semende leyi tshembiweke ku tlula 125 wa malembe lawa ya nga hundza, ku nga PPC. Byela munghana wa wena na hinkwavo leswaku ku na ndyangu emugangeni wa ka n'wina. U nga kayeli xiphemu xa vhiki leri taka loko hi ta dyondza swin'we na ma-PPC hi minxaka hinkwayo ya tisemende. Nghena eka Facebook page ya PPC Africa na Twitter page ya at P P C underscore Africa, eka Instagram at P P C dot Africa ku nghenela mphikizano wa vhiki na vhiki laha u nga tiwinelaka masagwadi na ku nghena eka nxaxamelo wo wina masagwadi lamakulu emakumu ka ntlangu wa swiphemu. PPC, Strength Beyond.